Toi ya añára ar uggwá speaker or hañsé zaiyum, ibá de ki U Shwe Maung, ibá former MP, toi 88 generation or manúic, bout bosóror koumolla ham gorédde. Toi U Shwe Maung, onore request gorir, mani, 5 minit mecca hotá hoibálla. Cúkuriya, aijjar mojlis or maze añáre hotá hoibálla mouka diyo, onora committee re. Toi añár torfóttu sára duniyar maze asé de añárar Rohingya baf bái maa boin beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aijja añárar Rohingyar koumor uore genocide óiye de, aijjar August or 25 tarík óile 6 bosór furaibo. Toi genocide hono ya óiye de no, ibá hidden genocide óiye de beci deri ór. Mogor zibá niki uggwá openly genocide óiye, ibá cúru óiballa hoñtte dara tará toiyari goijjé buli hoile 2011 January mac dara. Etolla buli IIMM e 2011 dara investigate gorédde, yián ekkán waja. Te hás gorí zibá niki 2011 maze cúru goille, tará ki loi cúru goijjé hoile, mail loi cúru no gore, ondira diya cúru no gore, rape gora cúru no gore, uggwá lofzo. Zibá niki gair kanuni sur gorí aiccé de Bangali koum óiyore. Ibá óilde ki, añárar dase genocide or cúrur word ibá. Tóile Arkanottú ziín niki añárar Arkanor Rohingya ókkol aiccé, beggúnore mane niyalai di félaibolla, beggúnore mane de asé, zagat tháni maribólla, endilla ókkol tará goijjé, endilla goitté goitté 2012 maze aiyére tará ekkán mamala fenti gorí, añárar maa boin ókkolore mane zulum goijjé, fuain suain dóri mari félaiye, tar bade gór duar de asé furai diyé. Toi yiánor zoriya last or maze aij foijjonto 1,20,000 de asé Rohingya ókkol tará górot zai no fariyére IDP camp or maze táa forer. Yá baade asé ibá lagatar maze 2016 maze Bormar military re de asé añárar Arkanor maze añárar hodún uldha bábe de asé uggwá group e dhaki aní 2016 dara cúru gorí 2017 maze 1 million foijjonto Rohingyare de asé mane etara genocide gorí, mari, haçi, furadi, rape gorí, last or maze Bangladeshor maze zagói fore banda asé bola zure durai di. Tóile aijja añára de asé, aijja ibá genocide din, August or 25 tarík, añára fottí bosór bosór mane de asé ibá yadgiri gorí. Sirif hono añára yadgiri gorí de no, añárar de asé Rohingyar baf bái maa boin de onorare beggúnore hoitó mone hoódde, añára sirif yadgiri no, añára de asé ham ó gorí, hás gorí genocide ibá Bormar military de zitara niki mili zuli goijjé, ítara beggúnore mane joldittú joldi gorí hosúr di faribálla. Rohingya ókkol nizor izzotor sáte safety security loiyére nizor de asé badda dina decor maze zagi faribálla. Sirif za no, zai baade bout dikka security challenge ókkol asé, ínore beggún de asé kainte phishing gorí faribálla, de asé ar sar no óibo de mamala. Toi genocide ibá 2017 ot óiye, ar no óibo hoiyére honikka guarantee nai. Ar tojurba loi hoó foille genocide sarme episode yattóre boro dua óit fare de halot asé. Tóile yiánore ói no fare fán, añárattú prevent gora foribó, kafi gora foribó. Iín beggúnore de asé mane, kahani ókkol buzáibolla, aijja de asé, hafta ibá, August macor 21 tarík dóri cúru gorí, añára de asé 25 tarík cukkurbar foijjonto, de asé mane añára American Washington or maze uggwá Rohingya delegation aiyére, ibá de asé Americar Congress, White House, zibá niki Americar de asé fottíkanore tará mane faisala goríbolla uggwá de asé jomat asé, zibá niki National Security Council buli hoó, ín óite, tar baade State Department óite beggún loi añára ítarare buzáiyére, sirif de asé, kahanire buzáiye de no, ínore insaf dibálla, tar baade asé sarme no óibálla, sarme no óibálla sirif de asé duniyar modot no. Toi añí de asé hotá kissú rakí hoiyúm, onora thani tuni buzíba buli acá gorí, kiyólla fottí hotá endilla social media maze hon bála no. Toi eddúr uddú hotá hoiyé de hondilla, añára zibá niki ehón Amerikar hókumotottú de asé, goto bosór mane giya President Donald Trump táite zibá niki genocide prevention uggwá ek law uggwá banaiyé, íba loiyére mane zedún niki karwai gora forer, éçe uddúa Amerikar de, Amerikar mahamme ókkol loi beggún loi, añára Rohingya loi miliyére, añárar decor maze añárare abbar niyalai di no fare fán. Añára zaiyum, zai baade añárar security añára loi fari fán. Endilla gorí uggwá mane de asé goríbolla buli hare, de asé endilla modot goríbolla, beci clear gorí hare, de asé hoiyé, aijja borabor 4 din óiye, incállah aijja halla hoó zaibo. Tóile yián baade aró ki hoó giyé yián hoilé, ziín niki ehón de asé refugee camp or maze, letto lo immediate lage, 56 million dollar shortage, WFP report mutabek. Iín ó hás gorí Amerikar maze asé de donor ókkol, Amerikar government, tar baade asé USAID, NED, ítarare mane buzáiyi, tar baade añárar White House or maze hoiyi, iín beggín asé zeddúr fare dud asé furaibálla, kiyólla asé gura mac thiañ mili 800 dollar loiyaré endilla asé jan basibálla de muckil asé. Te yiánoré yó tará hás gorí yar mane asé kucíc gorí buli asé añáráre hoiyé. Tar baade añára Rohingyar de asé education or babote yó añára beci hoiyí, time hom de, añí lamba no hoir. Tóile ere iín beggín perecani hóbor aziya, de asé mane aijja perecanor din, dinor maze añí ekkán mane onoráre ekkán bála yián ó de asé ekkán hóbor di, ki buli hoile, ere zettó naki añára aiccí de 6 bosór óiye, bout mamala ókkol óiba. Añí lamba no hoiyó, yiánor zoriya de asé kemor maze tái no faredde, kemor maze biyaram óiye de, ar de asé tarár de asé janor uore hótara óiye de, endilla de asé añárar baf bái maa boin ókkol asé. Ere bútottu de asé basi basi yare hás zorurot óiye de, ítarare mane asé mane hás gorí Amerikar maze anibálla, añára ziba delegation or maze añára tin zon así, tar baade Edward Pawe. Te tin zonore asé mane añára yiánore hás gorí hoiyí. Te añárattú mane asé Amerikar hókumote de asé confirm goijjé de ki 1000 gua manúic ítara beci deri no óite anibó. Te yián ekkán de asé perecani dinor maze ekkán mane yián ar bála hóbor. Yiánor mani añára Rohingyar fura koum hono añára ere Amerika loi anibó yián no, yián clear gorí hoiyí. Zitarattú naki naháiya zorurot, repatriation hono aziya, háilliya, foru, 1 bosór, 2 bosór bútore ó fere diya añárattú hono guarantee nai. Kiyólla ebar maze repatriation loi gile abbar aá no fare fán, abbar niyala no fare fán, zar security loi titái óiye fán zehón gora foribo, tóile kessú toiyari óibolla time laibo. Etolla buli yare, zettó naki immediate zorurot asé, tarare dibálla hoiyé de, añárar ultimate goal óilde ki buli hoile, fura koum añára Arkanot zai, Arkanor maze añára cántir sáte full hók loi tái fari. Tóile yián to mane de asé, aró de asé añára hás gorí hoó giyé ibá. Kiyólla ibá de asé ehón Bormar military hono acá nai. Kiyólla tará ehón duniyar zalem boni giyói, bout case soler. Tóile ebela zettó naki uggwá Bormar 50 million maincé de asé zibá uggwá hope gorí ere raikké, añárar mane ki hoó CRPH, NUCC, NUG hoó, de asé ibá yó de asé mane añárar loi bála gorí engage gorír, negotiate gorír, cooperate gorír, ham ókkol gorír. Hás gorí ehón añí aziya buli no, yar agor dara hoóidde onora asó, mediattú yó hoóir, direct lok faile yó hoóir, hás gorí aziya de asé meeting ibár maze, añára de asé zibá naki NUG r de asé Amerikar maze office asé, yiánor maze zai baade yó, añára ibá de asé yián barir maze hoi dai. Kiyólla? Honnán buli hoile, añára Rohingya de asé ibá short ot furai di faile behétor óibo, tuáñr to há, furai di, furai di, 1 minute, 1 minute furai di. Te añárar ibá de asé, koumor ibá de asé, zehón nam loiyaré zehón tará cúru goijjé, nam yiánore de asé, teyuwe legally de asé uggwá ubedde piyar gorí ede goríballa, yiáno de asé mane, añárattú mane hás gorí hoó giyé de yián de asé, añárar de asé baf bái maa boin de asé hoó zar. Te aró bout hotá asé, incállah, abbar cómoi faile ehón, kiyólla ede oinno maincé beci hoibar asé. Tóile hás gorí hoitó mone hoódde, onora beggín de asé, imman no araiyó, beggín cúndor gorí táko, añára de asé incállah ham gorír, añára zedún duniyar maze asé beggún de asé, añárar koumor cánti, insaf faibálla buli yare, añára de asé rati din ham gorát así, onora de asé incállah dua goró, añára ham gorát tákiyum, eddúr de asé añí hotá céc gorí, jazakumullah khairan.